Amun. Lepas itu, sebab inong na jih na sifeuet malée. Embong na bak jih, malée na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Dibanding nyan. Tua kita dulu, dididiknya kita sebagai anak-anak mereka dan cucu-cucu mereka dengan menerima segala takdir Allah. Dan pendidikan orang tua kita dulu sampai sekarang masih membekas di batin kita. Yo, untung. Tanyoe aneuk ureueng Aceh pada umumnya, Aceh Timur, Aceh Utara, Banda Aceh, Aceh Selatan, Aceh Barat, mandum rata-rata tanyoe bang aneuk ureueng Aceh tak pernah rugi. Hantom rugoe, ka ya kan? Hana rugoe. Kaméng gadôh lhèe neuk tinggai sineuk, untông tinggai sineuk. Lhèe neuk gadôh. Limong neuk lam umpung, ban limong ipeusoh lé awaknyan, untông tinggai umpung. Ya, umpung, untông. Siapa mengajarkan untung? Nenek-nenek orang tua kita dulu. Apa makna untung? Redha dengan ketentuan Allah. Musibah, kecelakaan, anco Honda, untông hana patah tiga. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté tiga, meunyoe udép hana boh. Cahya tiga. Untung redha kita dengan ketentuan Allah. Nyang dari manyak dari gadih hana lakoe sampai tuha. Untông cit. Ilôn untông hana lakoe. Sideh anco muka lakoe-lakoe. Nyang anco muka untông cit. Ilôn dak anco-anco untông hana lakoe. Untông. Ini yang mesti kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari, redha dengan ketentuan Allah. Nyoe biasa ditubit lam babah, namun tak berbekas di batin kita. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bagi abang-abang lôn tuan, yang kalian kalah daripada pemilihan bang, sabar kalian, sabar. Makna lôn peugah nyoe peue? Sayang lôn keu awak nyoe. Bèk sampai kali habéh péng tabiléng-biléng kafé nyoe. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak indah. Uang bisa dicari, uang bisa diusahakan, pangkat dan jabatan bisa diusahakan. Meunyoe akai gadôh ho tamé. Pat tamita. Di rumoh sakét jiwa, teungku, rumoh sakét jiwa hana akai. Ureueng-ureueng hana meuakai mandum na. Mana ye? Maka jih, ingat kita kepada takdir Allah itu yang terbaik bagi kita. Dengan demikian, insya Allah, sedikit demi sedikit kita akan bisa menerima keputusan Allah terhadap diri kita sendiri. Ianya. Dan abang-abang nyang ka meunang, bang, walaupun belum pleno. Abang-abang nyang ka terpilih, ingat, bang, di ketika kalian nanti duduk di kantor kalian, jangan kalian lupakan kami yang berjuang mati-matian di bawah ini untuk memenangkan abang. Lam-lam seupôt kamoe belom baliho hati nyan. Kupi mudang kamoe. Supaya kalian bisa menang. Nyan bèk awak nyoe peutuwoe kamoe. Teukeudi sigoe-goe kamoe jak u kantô inan bèk awak nyoe musom lam kantô. Peugah bak satpam hana bapak. Kami ingin bertemu kalian di kantor itu bukan butuh kami uang kalian. Bukan tujuan kamoe jak lakèe péng awak nyoe. Kami butuh tanda tangan kalian. Tanda tangan tu. Meunyoe woe inan teuk na péng nyan. Nyan teuk mubiu nyan. Itu. Dan tanyoe bang nyang tim-tim sukses, lagèe nyan cit, kita mesti sadar diri. Bèk meumpa jih ka caleg nyang tapeuék nyan meunang, tanyoe seubèk siat-at jak u kantô. Bang beungoh kana muka tanyoe inan. Bang beungoh boh idong tanyoe inan. Bungu goh ikalon tanyoe. Iji muka sabe-sabe takalon tanyoe, ibu cuba kalon lakoe tanyoe nyang ka sabe-sabe takalon. Kon bungu cit tanyoe. Meupayeuk-payeuk i rumoh kita, meupayeuk-payeuk nyan cit ding. Maham bungu tanyoe. Lan, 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 lan. Saling mengertilah ya. Jadi supaya indah kehidupan itu saling pengertian. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Yang pertama, orang yang tak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban, yaitu orang di mana mereka suka memutuskan tali silaturahmi. Orang yang memutuskan tali silaturahmi itu lebih hina, lebih keji dibandingkan Fir'aun laknatillah. Fir'aun hancur. Dah tipu. Fir'aun. Fir'aun yang mengakui dirinya sebagai Tuhan. Suatu ketika, kita ulang dulu. Fir'aun nyoe pernah kedatangan tamu istimewa ke rumahnya. Nyoe jamé istimewa. Tamu istimewa Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di-Isra Mi'rajkan. Ya. Tamu istimewa Fir'aun watée nyan soe trok? Iblis. Iblis nyoe ibu bapak teman akrab Fir'aun, tamu banda eh, bang. Tamu banda eh. Trok Iblis keunan, Fir'aun duek di kursi, di kursi lagée nyoe, teungoh kursi santai, Panama tu bak ipin. Kon mak tu Panama nyoe pokok Fir'aun. Nyang maksud lagée nyoe, bang. Bah nyan dipeukeun nyang laén. Nyan tingak nyan di deh. Mana pih rukok Fir'aun tu bak tu nan dui na. Bukan barang tu jadi bangat nyambung. Cerita tengah malam apa pada serius-serius dah. Trok Iblis. Geutok pintu. Hana jeuet saleuem, Iblis. Di dalam ni Fir'aun jeuet saleuem. Sama. Soe dua keuneuk Fir'aun. Hana jeuet Iblis. Soe dua. Fir'aun nyan kakak ibu bingkeng jih. Ci bingkeng Fir'aun, maka nyang bingkeng-bingkeng jinoe, nyang kenyai situ. Lôn aku peugah keulaku awak nyoe. Nyang bèk awak nyoe peugah ngon rumoh untuk lakoe bingkeng Fir'aun nyoe. Lakoe nyoe. Iseunap ini. Ah, jeuet, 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 jeuet. Teuma, teuma, teuma. Jeuet, dandang ibu, jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah itu mati dalam keadaan tak membawa iman. Amin. Minta peugah tanya, tanya nak aja. Ya, dunia, dunia. Nah. Dah lah, ya. Ah, jeuet, jeuet, jeuet. Ayah, ayah, sedekah, jeuet, jeuet. Nyang hana leubeh bloe kueh aneuk miet meunoe culok-culok. Nyang hana tunggu, nyang hana culok-culok ngon jaroe na. Bèk teutarik maka nyang hana. Jahanam buet. Nyoe abang-abang nyang kira-kira trok kotak keunan agak ikalon-kalon ho laén, bèk teurik dak inan dan hana. Bèk malèe ngon tanyoe karena tanyoe. Sabab na seubahagian tanyoe cit memang hana kiban tapeugah. Hana. Kon han tajok memang hana. Peue tajok? Rukok ban jeuet. Jeuet nyan na bawai dah. Nah, ini dah, jeuet, jeuet, jeuet. Dah ya? Keunoe ju, Bianca ka keunoe ju. Dah? Hana isebut Iblih, geutok lom. Hana isebut Iblih. Teuga geutok lé Iblih. Ilak Fir'aun, beungèh. Ureueng bingkeng, maka beungèh. Mata hu. Buka pintu lé Fir'aun, ikeuneuk hamok sigoe. Ikeuneuk hamok. Ipike untuk ipeugah lam até Fir'aun soe teuma poyang-poyang Tuhan. Geutok pintu tanyong soe hana seuôt. Lagèe nyan buka pintu, lagèe nyan ikeuneuk peulabeuet lé Fir'aun, ikalon Iblih. Meuteun apah Fir'aun. Oh kah, Blih. Kheun lé Iblih. Kheun lé Fir'aun, pakon cit han kah seuôt watèe kutanyong soe? Ibalah lé Iblih. Meupeue cit ka peugah kah Tuhan lé, meuke likot pintu hana ka teupeu. Tuhan nyan Fir'aun, dia tahu yang tersembunyi dan yang zahir. Tuhan geuteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan geuteupeue sineuk binatang hitam yang berada di dalam batée hitam, kemudian berada dalam gelapnya malam. Tuhan tahu binatang itu ada di sana. Nyoe ka, lôn likot pintoe hana kateupeue Tuhan peue, Tuhan baneng. Kheun Fir'aun, ya, teupeue takheun. Iteupeue lé awak nyan, patéh lé Tuhan. Kira jih Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan. Maka mereka itu yakin. Fir'aun nyoe bang, usianya itu satu riwayat mengatakan 600 tahun. 600 tahun. Yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu 400 tahun. Leh pakon ureueng lagée nyan treb maté. Jika lain gampông nyang hana seumayang, oh, treb ninggai. Makanya bapak-bapak nyoe keuneuk treb ninggai, bèk seumayang. Mangat nuraka preh dah gerak. Nyang gét-gét bagah meuninggai. Ulama-ulama cuba kalian teungku-teungku di gampông kadang nyang gohlom meukawen ka meuninggai. Kiban-kiban lagée nyan. Jadi kan? Tamong Fir'aun duek balek, di rukok. Iblih na rukok. Iya kan? Iblih hana duek. Ikeulileng keu Fir'aun lé Iblih watée nyan, teungoh ikalon ka teuh puncak ulée Fir'aun, ulée Fir'aun talak Fir'aun. Akhé buet trok u likot Fir'aun, peue ikheun lé Iblih? Oh, paléh. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hana tom kupeugah lôn Tuhan. Ikah geuhanco muka kah, paléh akai-akai keuh. Trok até ka peugah kah Tuhan. Kheun lé Fir'aun watée nyan, "Siapa dulu dong, Bang Un?" Fir'aun bangga dia dikatakan, ketika dikatakan dipaléh bangga. Ketika ipeuék-peuék seumangat Abu nyang maksiat, galak Fir'aun. Nyoe tabiat nyoe mantong jinoe na, bang. Ketika tanyoe galak mabök-mabök, ban icap mantong lé ureueng mantap, bang. Meunyoe dub nan dong tareuk nyoe hana hoyong, bang, sampai nyoe mantap, bang. Mukanya, oh, embong abéh. Tanpa kita sadari, kakak ibu lôn tuan bandum, terutama abang-abang lôn tuan bandum, efek sampingnya dari apa yang kita hisap dan kita minum sekarang, di kemudian hari itu akan sampai terhadap diri kita. Bak watée trok efek nyoe singoh, bang, bukon ngon tanyoe nyang lagée nyoe nyan nyang tukang jak kalon deungon sakét, bang. Istri, anak yang kita bebankan ketika itu. Ingat, ha? Maka icam lé inong tanyoe bèk bang piep lé nyan, bang. Memang jeuet nyan, bang. Keu tanyoe singoh. Kiep mati tanyoe. Kamoe tam apa laba keu kamoe? Ya. Ah, kah paléh. Gét. Tapi kah hana peue teugaboh lé Fir'aun. Duek paléh-paléh kan dalam tak lam paléh. Na saboh umat singoh Fir'aun, umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugöt, tetangga ngon tetangga jimeupaké. Maka Fir'aun, posisi umat nyan singoh, awaknyan namboi sa, kah namboi dua paléh, lôn namboi lhèe. Ternyata ibu bapak, orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji kita dibandingkan Fir'aun. Bukan rot murtad ilèe, rot buet. Makanya bang-bang teman bandum, mari sama-sama tanyoe dalam menyongsong bulan Ramadan nyoe minta maaf sesama-sama kita. Bak meurumpok bak jalan lakèe meu'ah. Nyang nangka nyoe ijo-ijo mata takalon nyoe tajak lakèe meu'ah. Namun yang paling baik Rasulullah pernah mengingatkan Uqabah. Peue geukheun bak Uqabah? "Ya Uqabah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan? Bila kau mau melakukannya, Uqabah, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain." Meunyoe amal nyoe 100, 1000 diberikan 100, maka amal ini 1000 pahala diberikan oleh Allah. Meunyoe amal nyoe geujok lé Allah 10, maka ini 100 pahalanya diberikan oleh Allah bila engkau mau melakukannya. Lôn tem, ya Rasulullah. Apa amalan itu, ya Rasulullah? Pertama, sil man qata'aka. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang galak peuputoh saudara, mang gobnyan cit han meusyedara ngon tanyoe. Kiban, tanyoe nyang jak lakèe meu'ah bak gobnyan. Kon tanyoe adék nyang han saudara ngon bang, tapi bang hana diakui lé tanyoe sebagai adék. Namun ketika itu kita sendiri sebagai adik yang datang menjumpai abang kita untuk meminta maaf. Salah gobnyan, tapi Tanyoe nyang jak bak gobnyan. Ini mudah kita ucapkan, Bang, tapi sulit, Kakak, untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tapi cobalah, bila sanggup tanyoe lagèe nyoe, insya Allah, insya Allah, insya Allah, pahala lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ibu-ibu dan tuan bandum, mulai teungoh beungoh, jak tanyoe bak caleg-caleg, ha. Ka peumeu'ah, ka peumeu'ah gata desya Masjid. Kon cit? Hana Masjid tok. Dan nyang Masjid beulaku lagèe nyoe, bongkah dong na baba lagi lom. Nyoe Masjid nyang pakai deh. Meunyoe ka lakèe pulang, péng ka hana lé péng jih. Ka peumeu'ah desya Masjid. Ka peuidin péng ngon Masjid. Oh, hana lôn peuidin. Meunyoe hana ka peuidin, hana masalah. Jikutang makcik bak kah. Teungoh meunyoe kana raseuki makcik, makcik jak intat. Meunyoe na lagèe nyoe cara tajak kakak ibu droe bandum abang, meulinggai tanyoe. Gohlom na mudah raseuki untuk lakèe tabayeue utang nyan. Meulinggai. Allah yang akan membayar utang ini nanti di akhirat. Lakèe meu'ah dong deh. Dan yang lebih lom, minta maaf kita kepada suami kita sendiri. Nyoe lam kawan nyoe ibu bapak, lakèe meu'ah nyoe hana tosah lé. Nyoe na keubahagiaan tanyoe malam nyoe kadang nyang ka pisah teumpat ih meulaku na nyang dua buleuen. Rumoh sapat, tapi ih hana. Nyang kiban, malam nyoe teuk pakat ih bali. Ayah, malam nyoe beli bak dapu tadi. Tak cit, no. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit, usahakan paksa diri kita. Ya, tulak pintoe kama bi untuk kheun bak jih. Jeuet ku éh nan. Meunyoe seungab inong tanyoe umpama hana seuôt sapeue, nyan meutanda jeuet. Among jeuet. Bèk paih seuôt, sabab inong nyoe jih na sifeuet malèe. Embong na bak jih, malèe na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Dibanding nyan. Tanyoe, meunyoe ka lagèe nyan, meumpama ih, ju. Peuti leupah yo. Nah. Bèk tapaksa tanyoe. Tanyoe meumuphom. Sifat dan kriteria seorang wanita kita harus mengerti. Kalau diamnya seorang wanita, jeuet. Yue jak tanyoe meukawen. Meukawen saboh duek jeuet. Meunyoe seungab, tutu ju. Payah ju. Amok ju sigoe. Tapi meunyoe nyan tatanyong, sigoe lam habéh tatanyong, ka jaweueb. Cinjo. Upu canggi. Ya? Bèk enteuk kan ka gerak pintoe jeuet ku éh nan malam nyoe mai, seungab mantong éh. Jeuet ka dalam lahé-lahé nyan. Jeuet mai, seungab mantong. Bèk tanyong. Meunyoe jeuet ka seuôt jeuet. Meunyoe han jeuet ka batong lagèe nyan. Bèk lagèe nyan. Bagaimana kita bisa memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan masyarakat banyak, sementara dengan istri dan suami kita sendiri hana gèt? Jangan biarkan ini. Nyoe ibu-ibu dan tuan bandum, apabila seorang suami tidur ketika malam tanpa reda kepada kalian, dari malam sampai paginya kalian dikutuk oleh penduduk langit dan bumi. Yuk, yuk. Oke. Ini puasa kata, bagaimana nanti keadaan kita ketika berbuka, sabe-sabe meucungam-cungam ngon lakoe, hana timang saja, ya. Lakoe asing inong asing. Peugah haba kamoe lakoe ngon aneuk. Muka ju, muka ju. Ngon lakoe, ka, muka ju, ka, muka ju, ya, bak ngon aneuk jih. Tanyoe kan tapeugah haba ngon lakoe. Bèk, biasalah. Memang ini sulit. Malu, nah. Ego diri ada, tapi bang, mundur selangkah untuk langkah kita panjang di kemudian hari, apa salahnya? Ngalah, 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 ngalah. Ya, ya. Tak ilah nyamuk. Ayo, minta maaf sama-sama kita. Nah, pertama tadi, yang pertama kita benahi keluarga kita. Yang kedua, ngon tetangga-tetangga tanyoe. Yang menyambut bulan suci Ramadan, sebahagian daripada orang yang bahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, mereka mau membersihkan diri mereka daripada dosa. Yang sebahagian. suka dan gembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Orang yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka ampunan di depan menantinya. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, pelit, bingkeng, gob bloe moto jih deuma, gob bloe umong jih tiyueb tueng, gob teurimong meulintée jih hana mangat badan. Nyoe peunyakét-peunyakét nyoe teugon-teugon. Nyoe mandum peunyakét nyoe na tanyoe, lôn na cit. Sama tanyoe. Siapa pun kita, penyakit hati itu tetap ada. Tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan dong, teugon-teugon. Teugon-teugon. Nyan sakét até nyan, teugon, teugon. Gob bloe moto. Hana peue-peue sakét até. Na sebagian kan? Gob bloe moto. Kredit ya, kredit, kredit, kredit. Dua kredit, dah, dah, dah. Iban ureueng lagèe nyoe. Iban cit keu manusia nyoe. Paksa ya. Walaupun hati kita tak enak ketika itu, jangan ucapan yang keluarkan paksa, teugon, teugon. Cit hana mangat até nyoe. Lakoe tanyoe saboh kantong awaknyan. Di lakoe jih bloe moto, lakoe tanyoe hana, macam hana. Di mana beugöt mat. Jadi, tanyoe bak lakoe tanyoe, jih lakoe bloe moto, tanyoe lakoe hana, mat nyoe hana, jih na, maka jih bloe moto, tanyoe hana, pada bloe moto. Moto nyan mudah-mudahan apa gaji. Manusia dengan jih bloe moto, tanyoe dah bloe moto, dah bloe moto tu. Oh, hana, na cash nyan, kita bloe kredit. Nyoe bang, kalau dipaksa lé inong tanyoe cok moto ngon kredit, jangan kalian mau. Dan ibu, meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe cok moto ngon kredit, bèk awak nyoe tem. Efek nanti besar nanti di kemudian hari. Di ketika tatôb hana mampu tatôb, ye awak dressing selalu di. Nyan lakoe tanyoe bakah beungèh mo. Hana tuho laju. Maka meunyoe pakat bloe pakèk listrik, bèk tem. Meunyoe pakat bloe kredit, jangan mau. Peugah bak lakoe, tapeusapat biôh-biôh ilèe ayah, singoh meunyoe kana rezeki tabloe cash. Mangat taéh, mangat taéh, mangat taduek, mangat taibadah, dan mangat tajak meu'en-meu'en. Hana meupikiran tanggal untuk tatôbnya. Jih meunan jih. Hadirin ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, ya? Jadi kan, memutuskan tali silaturahmi, nyoe hana meuteumé ampunan di malam nisfu Sya'ban.